Prazo neve e brezhoneg bar vro e miz Meurzh. Setu pezh vo gwelet diouzhtu gant Brezhoweb. E miz C'hwevrer n'omp ket gallet lidañ Gouel Maria Chandelour 'vel zo gleet. Se zo kaoz kinnig an dar lakaat o fri 'barzh Krampouezh ha galetez in Breizh, o levr kaer embannet gant Coop Breizh ha lakaet in brezhoneg gant Sten Charbonneau ha Gwenael Dage. Ha Gwarid da skouer a vez kavet anv deus krampouezhenn ar gêr-se evit ar wech kentañ tout e 1464 'ba ar c'hatolikon. Setu peadra da zeskiñ en ur c'hoari krampouezh war an aod, evel-just. Lizig, priñsezig an dour. Ur gontadenn brav-meurbet, frammus, lec'h ma vez heuliet avanturioù Lizig, ur gorriganez yaouank, pa benn mojennek al loened bihan hag ar gorriganed. Kollet eo Lizig ha klask a ra distreiñ d'ar gêr. Met vo ket ken aes aze. Deut un nevez istoer Lizig. Soñjet 'ta. Skrivet eo bet e 1927 get Gary Theodore Rootman, un den deus an Izelvroioù. Ha lakaet e brezhoneg gant Loeiz Herrieu, evit ar stumm Tchonedeg, ur blez war-lerc'h. An embannadur nevez-flamm zo bet kempennet gant Daniel Doujet ha livet eo bet an tresadennoù evit ma vije bravoc'h al levr. Ur bladenn a ya asambl gant al levr hag ul levrig ivez gant an droidigezh e galleg. Ur pezh-mell levr hag ur pezh-mell labour kaset da benn gant Ti Douar Alre hag Emglev Bro an Oriant. Ar c'hwezh a zo gant Storlok Taol biz-troad, pladenn nevez Pempiz a blijo darn ac'hann. Nerzh zo gant Pojaou ar sonerezh Bernez Tangi, Youn Gouez, Abalip ha Gilda Beauvir. Prest oc'h evit jabadaou? Berr dezhi evit an oberenn rock ha plijus ken-ken. Ha paotr-se oa kilhet vale loste roched kreiz an heñchoù skornet gant an aer kalonek. Treset eo va mevrec'h tatou vel ur skeul. Ne oan ket c'hoazh d'an dregont vloaz, teir zindan vez deut er-maez. Da vare an Nedeleg e oa bet aozet ur genstrivadeg filmoù chakod ispisial war tem an Nedeleg kenfinet. Un dek skipailh bennaket o deus kemeret perzh hag e faote deomp ba Brezhoweb choaz daou filmig da lakaat war-wel. Unan sevenet gant Bugale, difennet dont-tre, penaos raio takour an Nedeleg evit kas ar profoù. Hag unan arall, sevenet gant tud vras, Pokig an Nedeleg, hag eñ e vo ar garanti kreñvoc'h aveit ar c'henfinañ. An daou filmig-mañ zo da welet war Brezhoweb adalek ar c'hentañ a viz Meurzh. 60 vloaz zo war-bouez unan oa bet lakaet hon termen da brezel an Aljeri, met goude-se n'eus dalc'het ar stad trevadennour gall da c'hoari laz eno 'pad bloavezhioù. Sed amañ an istor 'gonto dimp Anna-Vari Gloegan deus Langoned ha 'neus labouret 'vel kelennerez war galleg e menezioù an Atlas e-pad pevar bloaz. Un desteni fromus hag interesant ken-ken da zizoleiñ 'barzh an divskouarn o nijal war Radio Kerne. Da lâret eo gouarnamant an Aljeria diouzhtu 'neus goullet kenoberianted ha klasket lakaat anezhe penaos da vezañ digemeret ar gwellañ posupl. Ur maen bennak zo bet sklap douzh ur wech bennak, met diouzhtu 'vize unan bras o tont davet ar bugel. Ti embann ar skolioù. Anavezout a rit dija sur a-walc'h an embanner TES. Met sur on n'anavezit ket c'hoazh rar an teñzorioù niverel hag a zo da adkavout war o lec'hienn. Ba korn ar vugale e vo kavet ur bochad c'hoarioù niverel. Gerioù-kroaz, c'hoarioù memor, pe c'hoarioù evit deskiñ lenn pe skrivañ. Ba korn ar pezhioù-c'hoari e vo kavet ur bochad pezhioù-c'hoari da bellgargañ evit nitra ma faot deoc'h sevel un arvest er gêr gant ar vugale. Hag e-barzh rummad al lec'hiennoù tematek e vo kavet teñzorioù arall e-leizh, 'vel an DVD aet ar c'hantved, lec'h m'eo posupl selaou brezhonegerien a-vihanik e kaozeal deus ar vro giz ma oa gwechall. C'hwec'h kilometr bemdez. Miziad ar brezhoneg a zo er mare-mañ. Peadra vo e pep lec'h 'ba Breizh da gemer perzh 'ba darvoudoù zo. Prezegennoù enlinenn pe war an dachenn, abadennoù evit ar vugale, paleadennoù 'barzh an natur, Stajoù brezhoneg, re hir vije sevel al listenn, met faot a rae deomp lakaat war-wel daou darvoud resis memestra. Un nozvezh kontadennoù e brezhoneg gant Andreo Sezneg. Skignet vo war-eeun war pajenn Facebook Ti ar Vro Kemper, d'ar Gwener bemp a viz Meurzh, da c'hwec'h eur 50 da Barde. Hag un abadenn arall kinniget gant Ti ar Vro Kemper. Ur bourmenadenn war an aod, asambles gant Jean Moalic, 'vit ober anaoudegezh gant al lapoused mor. D'ar Sul 21 a viz Meurzh da zek eur nemet kard.